mate amubate byinjira nera mate ki ya lenjira ko de gendo na kwa beire birecha musundere binganye atakore tipo uyu ne arogo jona gwa kachitege enjirinde na ndo muntu na bakunywa maru una bono gakia bararia maru arosi gurero na bekire memera na kara na obochibano ngiaga siru cheine kwegetera ekanoko wiki ya ereke noko keria baleta bakaranga chinkara mwaka iguru ngaki chinkara njikara igale mate no chinkara cha kaoni go chibekire chiro gukwa kwagura kwaria gose kwenga bono madua ya arosiri ne bintu binde omuntu okonyora omomurasa rigetombotu gwana karo omusacha okorosia etuki buna omokungu gwana konyora omusacha originete ominete etuki buna omokungu oko nogosareka eki na ekimuma kiakorirwe omusacha tana kobeka yanga ya mokungu na mokungu tabwati abeke yanga ya omusacha lakini era omuraria nabo konyora gwatigete chagete nyomba obekire gochia echiro nande buna banjerwa ng'anche bentu ambachete beichingi bagancherwa bona bakobeka rongi bona gochi komorigeria inje tinko mokwania iga ona kwana ga sekisi umusoti aracha kagwete rongire tigango tebyaye mumuraka nyoma tugakore nyangi kubirango maate gocha akera maleta akurire wiki kacha kanyaro begetango boringire ngira byana kinke nganuma mate byarwa Iria uji janga tata mbuyore ukarigereriga akagenda tana kubika gente akatebyo mumuranga nje mukamo murata gocha aje ko obegete binte byo ogokagane sana kwambuka roche ngani njao jo kwan teko nyari kanu murati mbiyama anje gento kende nare gotebanika imbiya rubu gento nare gotebanika enyaruka yane o yarenga ari pwani Mombasa ekerachi gocha tanyoretio akanyora rinde nje muna tutari koko makatu atari ogotebi kunga yango begete ngaingi bono mbuli na jama sikani akamatebi ngina akamotebia ruchi yange iso ta wancha yange yebekwa akamatenga tikatorarora moiso ngaja nakoroba ayona ari ngobolio maita bangi no bakomanya mangana bugango ogantebio abuchokoni bwanje tikochiora kinto gende kochio mwana ina ali mwana ngarikia na ngayaru na Mombasa oyo go dinaro